Naho Arahi tei tāpapa mai i Toʻahurinihi nei, nō te pō mātāmua o te Heiva i Taputapuātea 2019. Nā te pupu ʻori nō Aotearoa mai i ʻōmua i te ʻāruʻi ʻoriraʻa. We dance about ʻUa ʻori mai mātou i tō mātou hīroʻa tumu. Nā mua roa, ʻua faʻahanahana i tō mātou Atua, i muri mai, ʻua hīmene atoʻa mai mātou i te hīmene pāhoho nō te faʻatenetene i te fenua nō Raʻiātea. ʻUa haʻuti atoʻa mai mātou i te tahi haʻuti tā mātou, mā te faʻaʻohipa i te rāʻau. E ʻua pupu atoʻa mātou i te hōʻē haka, e faʻatiʻa nei i te parau o te hōʻē o te mau atua Māori. Ancestor god in Māori. I muri aʻe tō Aotearoa, ʻua ʻori atoʻa mai te mau tamariʻi nō te pupu ʻori a Roina Smith, te mau tamariʻi ʻiriru nō Raʻiātea, e mau ʻapa o tei faʻahiahia i te nūnaʻa tei tae rahi mai. I muri mai te pupu tamariʻi ʻiriru, ʻua paʻuma atoʻa mai te pupu ʻori nō Vaihī, ʻua paʻiʻuma mai e te hōʻē o te mau peu o tei faʻaʻohipa-noa-hia ana e tō rātou hui tupuna, hou rātou ʻa faʻaineine ai i te haere i te tamaʻi. Basically, what you saw tonight